Hello, khuazaram kip ummi dawtmi u le nau nu le pa hna, liangcung tlang in nan kunem kan daithlan hna. Dam in nan um cio maw? Pathian dawtnak thawng in September ni 28 kan phan cang i nan um hnga cio in nan dam cio lai ti zumhnak ka nei. Ka YouTube channel in like a ka pek tawnmi zumtu u le nau nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pe hna seh ti kha a hmasa bik ah vun chim ka duh i kan YouTube aho paohpaoh nih nan hmuh tikah zei khawm si ah subscribe a tuah rih lo man nih subscribe rak kan tuah u cun like zong kha rak kan pek regular tha tu bantukin tha na ka pe bantukin like ti zong kha tha nan ka pek cio hna lai. Hika hmun in sawm kan i duh hna. A si ahcun atu cu kan ram hi zo tikah buainak le kahdohnak lawng te a chuak i nikhanu nikhat chan khanu chan khat thawngpang an chim lengmang ahhin kahdohnak hi a dai ni um lo. Cucaah zeikhom si ah kan ni le ti khawh tawk te kanmah nih le hmuh khawhmi te kha mipi sinah kan siahermi te kha vilanternak kha kan van tuah ve lai i thawngpang kan theih khawh tawk te kha mipi sinah kan van chim lai i kan video hi a hram thok i a dong tiang lungsau thingfual tein na kan ngaihpiak nak lai zangfa kan i nawl hna. A si ahcun thawngpang lei kha vun lut colh ko usih law. Thawngpang an chim dingmi zei dah cang ti si ahcun palik sakhan hmuh telh in minung pahnih cu CDM an lut timi kong kan chim sai. Makoi ramṭhen ah palik sakhan hmuh i palik sakhan hmuh le a kuttang i minung pahnih cu an meithal he CDM an lut tiah September ni 22 ah khan YDF nih khan thawngthanhnak an tuah. Annih hi CDM an lut hnu ah hin zeimawzat kan sinah um hnu ah makha hriamtlai phu tlangcungmi hriamtlai phu he khan kan chiah hnu ah khan hi bantuk in thawngthanhnak an tuahmi a si ti kha YPDF nih khan thawngthanhnak an tuah. Annih Sagaing ram Sagaing ram Makoi ramṭhen chungah hin mask khan hmu tel in minung pahnih ralhrang lei duh loin CDM an tuahmi hi sakhan i a ummi rak palik chung i a zammi hna kha an si ti kha thawng kan theih i mah ka ahcun anni YPDF sinah kan hriamnam he khan an van chuak ti kha kan theih. Cun a pahnihnak ah Kawl ralkap cu PDF Kalay le CNDF nih khan kahdohnak a chuak khan minung pathum an thi ti kha thawng kan chim lai. September ni 26 zanlei suimilam 2 in 6 ah khan Sagaing ramṭhen Kalaymyo peng Leing Suh le Sipingci khua ah khan kar ah khan Kalay PDF le CND, CN, CN, C, CNDF nih i bawm i Kawlralkap cu an do hna. Mah an do hna ah khan Kawlralkap lei kha minung pathum an thi i hliamhma a pumi zong kha an tam ngai ee ti kha Kalay PDF nih khan thawngthanhnak an tuah. Cun KNU KNU nih Kawlralkap an thahmi hna 12 an thah hna i mah kong cu kan chim rih lai. September ni 26 ṭhenṭhen ah khan Paku ramṭhen Ceucih peng Ngui Tawng Ciah khuapawng ah khan Kawl ralkap le KNA cu KNLA Brigade 3 cu kahdohnak fak ngai i a chuak. Mah kahdohnak fak ngai i a chuah ah khan Kawl ralkap lei kha minung 12 an thi i hliamhma a pumi zong kha an tam ngai ee ti kha khuachungmi sinin thawngthanhnak thawng kan theih. I atu hi cu Paku ramṭhen a si zongah Kani ramṭhen a si zongah CDM a tuahmi hi le kahdohnak a chuakmi hi thi le lo he an um lengmang ti kha vun chim ka duh. Cun kani peng ah palik hleiruk an zam ṭhan timi kha kan chim lai. Kani peng ah hin September ni 23 ah khan Kawl ralkap nih khan kani peng ah khan kahdo ding ah khan ralkap kha thazaang kha tampi a chap i a kuat ti kha thawng an theih. Mah a kuatmi chungah khan palek minung 16 bak cu CDM an lut i mipi he kha an i kawm i an hriamnam he khan kani PDF sinah an phan ti kha thawng an theih. Mah an phannak ah hin kani PDF nih hin September ni 27 lawnglawng khan thawngthanhnak an tuahmi an tuahmi si. Mah an tuahmi ahcun himnak hmun tlangcung hriamtlai phu sinah ṭha tein kan kua cang hna i atu cu an him cang an chungkhar he zong mah ralzam i a kalmi ral i a zammi CDM a lutmi palik hleiru zong dam tein an phan cang caah atu cu an him cang ti kan theih hnu ah hihi thawngthanhnak kan tuahmi a si ti kha kani PDF nih khan thawngthanhnak an tuah. Cun a donghnak lei ah vun tli u selaw nizan i Thantlang i thil a cangmi kong ah khan vun chim ka duh. Nizan i Thantlang thil a cangmi ah khan Thantlang hi cheukhat nih minung panga an thi, pahra a thi timi zong an um. Cucaah annih Thantlang CDF nih page nih an than ning ah cun panga a si asinatein mah kha thawngfiang lo a si ti kha vun chim ta ka duh. Thantlang CDF le Kawl ralkap cu zinglei suimilam 10 hrawng ah khan kahdohnak September ni 27 ah khan chuak. Mah ka ah khan Kawl ralkap lei kha minung 15 an thi i hliamhma a pumi zong an tam ngai ti kha thawng kan theih. Mah ah hin pheicha ah hin annih an pheicha ah hin minung panga an ti i mah ruatdam i a si ti kha an chim. Cucaah annih hriamtlai phu chung in minung pakhat nih a lung aa si lo caah hi bantuk in thongdit lo na kan thampiakmi a si kho lomi si. Cucaah kannih hal ta hmasa loin ahohmanh nih thawng rak kan thampiak hlah u ti kha a chim ti kha thawng kan thei i cucaah minung zeizat an thi ti si ahcun minung 15 tu kha ralkap lei kha an thi e ti kha annih Thantlang CDF nih khan fung an chawnh hna i interview an tuah hna na kha an chim e ti kha thawng kan theimi si. Cucaah u le nau hna, zeikhom sia Thantlang CDF ca thlacam u sih. Thantlang CDF lei tu cu a thi le hliamhma a pumi an um lo. Atu tiang hi an him ko. Cun hriamhma a pumi zong an tam ngai ti kha thawng kan van theimi si. Cun he cun pehtlai in nizan i thil a cangmi ah Hakha kong ah khan Hakha pastor te nih an i sawh an i ke i mual an phau. A ruang cu khap le khap le kha rianṭuan kho ngai in an kan um an ti i kahdohnak dai ding ah khan khat chung ah cun hrial awk hrial zei a ṭhat khawh chung i hrial ding ah khan ralkap lei zong an tong hna. CDF lei zong kha Hakha CDF hna zong khan an ton hna ti kha thawng kan theih i ralrin peknak ti zong kha an vun chim. Asina belte in an chimmi ahcun Hakha khuachung hi ACGIN check lengmang a si i mah ka ahcun ralkap nih ACGIN an i check tikah ṭha tein kan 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 nan on hna lai. Cun ACGIN i check hna tikah ṭha tein nan pek nan pek na kan pek hna lai. Cuticun an chimmi kha nan ngai a si ahcun zeiti hmanh an i ti hna lai lo ti zong kha thawngpang an chuah. Cun anih ralkap lei zong nih khan kahdohnak cu khuachung ah kan tuah lai lo an ti e. Cucaah lungrethei vansang in um hlah u, hnangam te um u ti kha ca an ṭial. Asina belte in a rau hlan ah hriamnam ngam in khuachung an kah ṭhan ti kha thawng kan theih i kan pastor te hi an i chuahsual cicek ko ti kha vun chim ka duh i a ruang cu Kawl ralkap nih a kan tawtormi thei ko bu in hi bantuk an ummi hi cu ningzak ngai khi a si. Asina belte in a lam kawl ding ahcun zam le zeitin kan him lai ti tu kha kawl ding a si ko. Ralkap le zong ton ding an si lo. Kor CDF le zong ton ding an si lo. Atu cu dede a than hnu ahcun hmunhma a ṭhatnak paohpaoh kahnak i tonnak paohpaoh kah ding a si cang ko cang caah Hakha lei zong kha him bawm te um u law a herh ahcun ral zong zam ko u asilo a zam duh lomi nih ka chung zong ah um ko u ti kha hika hmun in sawm kan duh hna i kan thawngpang kan chimmi vialte hi a hramthok in a dong tiang kan ngaihpiakmi nan dihlak cung Bawipa nih thluachuah pe hna seh. Kan chim thiam lo kan rel thiam lo bu tein hi bantuk in nan sinah a tawi te kan chimmi te hi zeikhom si ah lungso thingfual tein a kan ngaihpiak zongah Bawipa nih umpi ko hna selaw a kan zohmi tu minung pali panga pi nan si i atu ka chim cuahmah lio bang ah hin mah ka ti kha like zong kha rak kan pe piak u ti kha vun chim ka duh i Thantlang thil a cangmi kong ah khan minung panga tu thi loin minung 15 tu kha ralkap le khan thi ti kha thongfiang kan theiter hna mi hna a si i cucaah Thantlang hi a rau hlan ah CDF le Thantlang CDF le CNA kut tang ah a um khawhnak ding ah thlacam bawm hna usih. Cun Thantlang CDF nih pakhat thawngthanhnak an tuahmi cu Thantlang khuachung hi atu cu an chuahtak dih cang ah ahohmanh inn ah an um lo caah khuachun luk in lut in mi sawsawh nih inn chungah mi an um lo ka thilri lak ngeihchiah chawvak firpiak tiin nan um sual a si ahcun Thantlang CDF nih kan duh lai lo biatak te i ṭang kan lak lai i mual nan in lai ti zong kha Thantlang CDF nih thawngthanhnak an tuah ti kha thawng an theih i cucaah Lai miphun a simi vialte nih Thantlang khuachung ah lut in an um lo ka tiah thilrit lakpiak lo ding kha kan kupte kha kan i sumnak dai zangfa kan i nawl hna. Lengcung tlang a zomi a ngaimi nan dihlak cungah Bawipa in thluachuah in pe hna seh. Sunṭha mangṭha ri ko re u.